Prime Minister Narendra Modi aro Britain laga notun Prime Minister Rishi Sunak Thursday din comprehensive aro balanced free trade agreement joldi khoda kuribole opor ekta agreement kurishe. Telephonic conversation te Modi pra Sunak ke batai dishe aro Sunak pra tai laga Twitter handle te tai laga Indian counterpart ke dhanyabad dishe. Tai laga notun role opor aro duita democracies pra security, defense aro economic partnership mazbut kuribole bishi excited ase koishe. Modi aro Sunak November moina Bali G20 Leadership Summit laga sidelines te log kuribole agree kurishe. Prime Minister Narendra Modi aro Britain laga notun Prime Minister Rishi Sunak Thursday din comprehensive aro balanced free trade agreement joldi khoda kuribole opor ekta agreement kurishe. Telephonic conversation te Modi pra Sunak ke batai dishe aro Sunak pra tai laga Twitter handle te tai laga Indian counterpart ke dhanyabad dishe. Tai laga notun role opor aro duita democracies pra security, defense aro economic partnership mazbut kuribole bishi excited ase koishe. Modi aro Sunak November moina Bali G20 Leadership Summit laga sidelines te log kuribole agree kurishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.